No zoo tiag tiag khub no. No zoo kawg nkaus li lawm, kuv tseem tig pem lawv twb tso. Tus txho no nrau ob khub na. Tus pem no kub khawm dhau lawm thiab. Tau zoo tiag tiag li. No zoo tiag tiag khub no. Koj nyuj sib nraus mas kuv qhia koj khuam li koj los. Tab sis mas koj tso tau zaum lub qaum, koj nres ho qaum. Ua tseem tas zog no khub no nrau zoo kawg nkaus li. Kuv tsis nkag qhov muag, yog koj tso tau los tso qab koj nres mas twb tsis nkag qhov muag. Ncaim tej tej saud tab sis npleem plaws npleem plaws lawm xwb na. Ob tug no mas phim thiab sib phim thiab uas txawj ib yam nkaus li na. Kub khawm dhau thiab na, tus pem ua tsis tau li cas li lawm, hwj lawm xwb. Hwj kiag xwb na. Niam nkaus li na, ua tsis tau li cas li. Khawm zoo zoo li na, ua tsis tau cas lawm. Tus txho no kwv hwj li no xwb. Tab tus txho twb nrau ib khub thiab ces yeej sab thiab na. Lub tshav no me ntsis nplua nplua thiab. Nrau tau zoo tiag tiag li no, khub no sib phim kawg nkaus li lawm. Ib tug kub nrhab zog nrau rau tus kub cawm zog ces uas hwj zoo dhau lawm na. Khawm khov dhau lawm. Nrau tau zoo tiag tiag li khub no. Nrau zoo heev li lawm na. Tus txho no kuj yog thev kawg na, nrau ib khub lawm mas tso nrau rau tus no tab sis kuj yog nrau thev kawg nkaus li. Thiaj nrau tau ntev mus li no. Nrau zoo tiag tiag khub no. Ob tug nyuj sib luag xwb ces nrau tau zoo li lawm. Ib tug kub ho khawm tau zoo dhau lawm thiab na, ces tus txho tau ua tsis tau cas li xwb. Muaj ceem tag zog li na, tab sis mas ua tau cas li lawm, nyom kiag xwb na. Ntau zoo saib tiag na. Tus dub no ib tug thev mav kawg li thiab rau qhov tias twb nrau ib khub ntej lawm, tab sis nws kuj tseem rau nws cuag li no na. Tsis swb kiag, hais tiag tiag li, nce lawm tab kuj yeej tsis swb nkaus li na. Tus no, tus dub no, tus txho no ib tug thev mav tiag tiag. Twb nrau ib khub ntej lawm tab, nrau ib khub ntej na tab kuj rov tso nrau tus dawb no thiab ces kuj nrau zoo npaum li no. Tus dub no mas nyuj mos tab sis mas tus dub no mas khov tshaj plaws li. Tus tod kub zoo zog nyom heev na tab sis mas tus dub no ib tug nrau tau zoo thiab uas thev mav tiag tiag tus no. Tau tej qhov ntev tsawv no. Nrau tau ntev tsawv, ob tug nyuj kuj qaug kawg li thiab, tsis muaj qhov yeej qhov swb nkaus li. Tus dub no ib tug thev mav tiag tiag tus no. Koj tso hlua, ntxawg koj tso hlua. Sib hwj li xwb na. Tus txho tib nrau ib khub ntej na, qaug qaug thiab. Kub nyom dhau na, kub khawm dhau ces tus txho tsis tau cas li. Koj tsis paub tias peb npias loj ua cas na. Nrau ntev tiag na. Tus dub pem kuj thev mav kawg nkaus li rau qhov tias nws twb nrau ib khub thiab tab tseem rov qab tso nrau los kuj tseem nrau npaum li no na. Nrau tau ntev tiag na. Txog siab tiag tiag li na. Ua tau zoo tiag tiag na, rau ntev tsawv na. Sib plaws na tsis ua cas rau qhov tias tus pem no nws yeej no, nws nram no yeej rau ib khub ntej lawm thiab. Tus no twb nrau ib khub ntej mas tso twb mas twb thev heev na tus no. Thev thev, thev kawg nkaus li tus no. Tsis tus no mas tsis nyob li. Tus nkauj kawg na. Tus pem no yeej lawm. Tus pem no kub khawm tau zoo tiag tiag li. Yeej plaws li na.